Lakan duang di nanare salamet tibonan baru datang kini cari laube oi nak jalukon deda oi nak jaluko watambadan nak jaluko watambadan dari Bang Dodi melalui Barabere Bang Anton Sartodayen Kate Wati Sanabule izin tanyo Cik Wati izin informasi nan Renia Moy Baa Kabanyo le sehat saja pesan dari Bang Dodi ya. Dan kedua kepada ibu dosen tolong pilih salah satu di antara nomor 2 di ibu dosen dia Bang Dodi PO Napa atau Barabere mana ketujuh di ibu dosen. Nah, ada pilihan dari itu ya. Bang Anton, ya Bang Anton jadi. Orenia moy ditanyakan sampai kini lai sehat-sehat saja. Dinan kalam sulu ko padam kamalang kandedaoi kamalang kakadiba kamalang kakadiba Arina sadang mak tengah rancang duang di mabalai di balia balai Fatimah di bawah kayu nanggadang Arina sadang pukul dua sangai tayi mak dalam hati rang kampung di mabini dan di bawah itu basilenga sinantara sobat dan surang lalu di pondok Barabere oh tiri pulau nema oh lalu di pondok tiri pulau bahkan daratok pada ganti itu mana semalamku sajak kita bersiang-siang anak bertanya kodai anak bertanya baju anak bertanya baju kandak kasamo kami berikan lagu ikonan baminta peon apa kalai tibo malang nasibnya Bang Dodi laki-laki dibuat rumah rancak-rancak tuh kada puada yenoi hai tuh kada puada bagalulangnya tuh kada puada bagalulangnya iya
Bang Dodi. Kalau dibaca-baca masalah untung disabik malah nasib ya nasib Bang Dodi saja non dapat buruk kasadonya. Tiuk diaga urang jo na bersaki tiuk diangan urang jo na menaribo. Nem Bang Dodi ceko kaceku je baru sampai kini ya. De Bang Dodi lai kamari jandi bao duduk bamanduang danga de Bang Dodi samalam kong sajak dahulu lah dipikiri barasoni jelimo kilo indak kalan suang taga de hati Bang Dodi hai taga de hati karejo barabere kamu ko pula iyo Mandanga ibu desen badendang papantun jo penyanyi kami gua banganton pi onapa jo barabere lah ado kesepakatan dan banganton pi onapa mundur diri manyorah kabaki barabere jadi ibu dosen jo barabere sajalah kok lain nomu alhamdulillah kalau ndak jadi masalah. Off to you. Jiko di sinan lah sepakat PO na padanga jale-jale danga dendangina samalam ko iyo barabere kapasanian kalansonian jo barabere lai ka mungkin PO na pa hai tu aga ano lai ka mungkin tu aga ano jawe lai PO na pa kata bajoy ke masabikon dari Pio Napa Bang Anton melalui sermongan Dayen juga kawan kalau memang iolai ada untung indah ada ndak mungkin dari namu aja tuh ya dia. PO napanan mampapanjang lai datang apa kawan-kawan ko nyampang langsung niai barabere ka sungai tiok ka bobok udaoy ina dendangan tiok ka bobok di dendangan bobok lah barabere Anan piaman bapak gajira ira bapak gala jauh jalu lebuang biak pemagala dang ladang bayi sila ladang muda bapara ubila tapi jalan pakai pira mana boinda angin bagi sawah tahu lelabir ilu bataru tarong padu mengicua tahu iswa najina deina oi hai manangguangan dia iswa najina manangguangan oi
sumandu amboy. Sebentar Pak Uwo. Dari Bang Anton P. Onapa, Bang Dodi Dayan satu Mak Barabere, lagu dipapanjang kesimpulan kami caku iwanala masuk aye plo telenggo kami di pantun Ibu Desen Semotaku ayam. Tolong bandian balik kaset dan Semotaku lai iyo mana tu ibu-ibu seketek lai jo suara tu Ibu Desen Katerina Bere. Biarlah pantun nak diulang de abang barang bere tolong dengarkan. Kok langsung ni abang barang bere ke sungai yang tiok kalalu para bere oi. Tiok kalalu ina dendangan. Tiok kalalu ina dendangan. Bobok lah para bere yang oi. Dari Solo ke Padang Panjang ke pulang hari lasanjo lainyo lalu lain hilang lama saja kicua saja marapi namanya gunung malati makobaraso buta serak terserak jual di mana wana ketemu baki cua dan naik sadang nalo na orang kotor marapa kabalayari lasanjo lasakawati nasile masak lambiak mata dan suwo. Duha dadi di nanare kok takana elok la sabui enan de dayan ba itu pulung ande dayan tarimo pasangan tadi malah tak nyepiri anta di malah letaknya suswa ambo mandang de daun ambo memandang petambahkan ayati pulanglah udah kasaruaso oy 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 peona padai nyoti bobia laki milari tengah malam de elala mojo peona pa ndak basuo taraga pulo darodio taraga pulo nak kita berjabat tangan taraga pulo nak berjabat tangan ay Pasan kami dari nan berapek kodayan mak barabere serombongan Jombang Dodi Bang Anton P.O. Napa balian kaset serta kuadik dek urang sarwaso menengah ujung pantun sebatako lendak sekedar ambuk-ambuk dan bentar saja untuk kami goh ya dari Dayan. Nan di luar elok marape ratana
nan tanang lau dadu dua de dado di dayan dangakan juho oh nan de dayan tarimo pasan anta di malataknya susu anta di malataknya pire denai mamandang kodaoi denai memandang bertambah karena hati denai memandang bertambah karena hati lamarlah denai kasarwa saudari Oh. Dari daya mulai Barbere, serombangan Bang Dodi, Bang Anton P. Onapah, kalau menurut agak agenya pantun dari Wati Sebatako, lai iyo no semana tu Wati ya. Sebab menangah pantun dari koko sanang dan saja kekiro, ulang gak sanggup lewati. Yakinkan kami ya. Tapaso dan sabak kini menunggu beko pulang wak baduo eko nalai dia jomak son pulang cubo barang godayan jorang padang data dulu kondak sesuai jua bali ko indah ampun dedayeno ko indah biarenai malalu indah biarin ay malanduan oi apa si kamba ka iko juga Didia lama mak la dina pendai baganda ala dicali bagurawa samalam ko kinyakan ai kakiyakan ai la candolu kala madok mudia garaguna dibuwe enyu udang ala puasan lung abuli wowo samalam ko mencali kami nangkan luang na indak lolo kawanan ko adendang ma rasota mana na iki matu kapata dorong na bidok masuk na kodo sudah Yalah kita tinggalkan kandak dari Bang Dodi serbangan Bang Anton Bitulo Dayan Jomara Bere. Kita putar lingkup balik-balik bahasa-bahasa sebentar olah-oleh tako ya Bang Dodi Bang Anton. Ya sebelum olah-oleh jogi yang sepetang tubuh di adojo kandak dari lagu rusua kasuayan baik keturunan dulu tanggung-tanggung sama rusuh itu cek sudah tuh kita borong lo dipakai organ sudah goyang. Di balik bukit sarang alang hatuanai oi suayang mana pirimbo mana pirimbo ayama pambali jasurang narilang nangkan duai sia
Dari Barabere lagu dipapanjang katejulah ibu Barabere calon Barabere kan kojo iku yona sabana suaro orang rumah Barabere benako sonaya kok sampai biduk ke sebarang bajadi Barabere jebuk dosen go lah anu ari bayi katiko eloknya lah ditotak tanggal pastinya kok kamalati mana lah gunung Merapi kadiantian gunung Merapi kamalati dulu yang pokok pesta kami lancongan dulu ya sudah tuh kok cakak lah orang parang lah orang ya. Dek Barabere tolong malam kini papa anjang lagu papa anjang lagu Barabere Barabana kalabi hujan bairere hoi name baru bama ani tabu ay mani tabu ayo amma Bangetot pe unapa dari Bangaton pe onapa lagu dipapanjang katijulah bu dosen sana bulai dan Bangaton pe onapa sipai mengalah indah baa do langsungkanlah dia Rina jo Barabere tapi jo Bangaton jasa telefona Barabere kadibao kasungayang Bangaton dek nene inala ay marando lay marando Barabere asal sampai ke Subarang nangkan duang bakayu tangan ka ayayu di kayu akan orang bawa mandi ke ruang tapi oi mandi di sinan mandi mandian oi mandi mandi ibarasi batang balarui dalam hati oi Bangaton oi manang aja biaka ain kapan mandeba bungkuyo o kain putih
oi kanduang lairami urang alam kini kanda ana samodi dendang jiwa lai bana baru magada oi ama nanya janjang tase era tangi rumah jebaku kunci pulau. Yalah kita tinggalkan ke lagu Suayan Mai Keturun.